Sora iwa mangana amwa Ezekiel mate. Ezekiel. Ezekiel boyo ni mwene wachenge. Inge. Kikiabero. Ngoywete ngiti. Yatoka ni toro. Chabeli na wata mangana. Mange. Igoro? Kwantora igwa. Tinde. Wani kenyoro kiomenyeta. Chabeli. Kenyoro kiomenyete. Yani ngiti. Mama dikones mate. Omo dikones we kanisa. Egatoka ngaki. Tigango choke bona mangana mnali mandali. Engiti gatoka na ki nyumba. Egokora ki. Ekoreka ni yatugire. Chabeli wata mangana mangi. Tuli mangana mangi. Ekene ngote. Etugire gose ngiti yatogete nyumba. Ngiti ekore. Okay, nyumba chitailisi, nyumba chitailisi. Nki ngiti ekoro. Emechi mingi noroche enyongeri amache itainero abantu bakubike mu mudikones matusi corridor kali abigete nyonge kairiga ngiti nere kopera mari Chabeli umwana uri yakubucha amache igati metingi se nyongeri yanyegarete ngiti egasoka akamwana kali kakakura kamusi kali kae kakakura ngiti nditayo akanyita mwana akanyita akanyita egakwa mwana wesekere gate akaiti ngiti iri egakwa Mono uri bona tigache. Akake akali. Akolere ngiti. Akolere mete kyako kolekera akolera. Asino mwana na rumune ngiti. Akinkonye Yesaya biyama. Nendo mwana uri taringani asini ngiti murume. Ngiti yasagete ya ukura ngawo ngiti. Antomba chitigocha akanyite yakwa. Abo mono uri akolera. Akaiti ta. Akolere ngiti usakolera omwana. Akolere kana. Ingitiri este yari kolera ingitiri nale kukwana manganae ingitiri nero mwana oye amaene mudikones mati squeeze kaki chabiri matino chako yena kuya manganao nyando so nanya kungene dikende njege ntongo kwana ngeri yakorekanire rendo sari kolera ngingiti amachiri koromo mwana waitoga ekorekana ngingitiri ni kwende yayi nyumba aba banchimba sanga ngita baisidi mwana urende tari mete ubi tika kontebi akalimo talimo yo hiya agakwa ya ubi Tani ore kenyore ke bosa kina chandikire ore kenyore ke sanamu tumaita yako chara yako genda yani bakangoletere na igwete urende use engiti yani squeeze abantu babwate ibintu chinyomba cyabo bakwabuto naho ekanisa ekamambi usaba gutenduke tukasaguna mbiri kuchie kanisa nero kwabuse kanisa akia bara bechire kidureki tikabona kwa tebi wana usoro ngakingo koliki gatata ono taka no esi yo ingesi mina njene wana tubwati simi wana ngo koliki manyoma ni by the shunari nchandete sana nge nonyote liri na toenge nae bana antivirus ba kumpura nywete malia kona yo munginoli obe munalinga kimasa twatulia ko yongo kwero ko chazo chingo machi apa kamba bas lakini taibo be meta nendo kia nkwaro chake tokora marua tokora buya tokabuta buya bintu anywe mbaka mambi yako ntenga nasi nyukoboka na gwa ule na ndo motu by the way baba siritukeli onta tobe very honest lakini naye te antivirus chibasa mbaka nanda akarua akachaka kutogolera nanda chibasa kusinorode chasiri abantu anywe damaru chibasa na kwa rwete by the kamwaka chiamaru era moete ni moete chiamaru ni moete ni ngorete alafu tokachake biashara biobole ngacha akante ngaba by the way aka pisin karali ngachibasa tukaigwana akante chibasa chirere 70,000 nyenye ntokora biashara bibole tata tikakweba inyura mpaka ngote ngaki injomo shahidi ona ngocha neno so anera chali kyo shahidi yore mokae karatika ningi nyorete to kwana mode to chakere to sine chikwata bas tokatia divana ziria sota tokaka story sana nirito ucha kuri motu kusira nirito ucha kuri motu sana ne konyena gwatenga yaya to ise ko tokenda kunywa maruga tigatora kubira motu kabatenga tukamwa chibes aga kine chia maruga tukwanirete soro inyora buya tata inyora buya ka kichibesa na ni chiama mbubule monamo tayatenga ki
ngaki obole monire ngakante lyo onye no bole moti gang ebe 70 na bwate 20 cash nkamwa kuligirire tigaki osoro nkamwa 20,000 cash ono ngayegwekera ari ngotiganda marupi yani gende kingi yobongo bwane tabono gabona bono goti wamfe bono na ntegemeza tagaki ronya nangu musaidio gusina ngotiganga nyoma rugo bono gaki gose etwale ngestare muna basacha babara bestare bono manya gotiga shwali bono egento okay eyitali shida manya bochaberi achete bomuganda agansoera bomuganda gone bino bwa tabono no tabe ate bina okay tali gese kina kenene bochaberi akoteba nje na yotebo na ni pesa ngantu na goleti papa volemo nande chibese chinga na mwete ne chinsi nini ile ngoko moto ya kwama nje na mwete 20 to be honest ngamata nje muri geli 50 ngamata nje pesa stali shida kagicha banchera ngaki na mwete 20 kwarore abali to no chibese ne chinyinge kwa nje arengo tata na bote chibese lakini bono abana ndi chibese chine chako sali naye pakana nyo mwana tege ga ko chando ko ruka ko ba chibese sa orori sabiri ako tabaganga kwanchite nganga sabiri hata ayo mwana no mama kama chako kwana mwana ndi mazali ga saliki tali no mundu na basaji ngakiya chako taba sari kwana nginteni ngori ya James ngankiata elindiri elingemali Gitu pero digo algo así, bate para na nyu tenaro. Akitiana nyaza buli. Sabiri akukwana kabisa nanda akukwana renyo. One gendo kele fani. Sabiri na motomete sigara. Na be na kwana da sigara. Na mo na be tinga ako ko to ma sigara nketeri ko. Kigaga no mo goro. Ya, oro be deringi. Sigara na tagete. Ono ngaiga emagosa aro na kolete. Ngatoma sabiri. Achikondangeli sigara bona sabiri nkamamba kebeza matebesi kokomondetera babuli nyasebesa ngamwachiribu nane ngamotemno koleta nane mutebesa aungu salira igobona mwalo ya wanje takukulinga bona ngijemisi atari kondora nkinge ngakontumira sikwe tigango tebi kento ngere na igenirega menyorte rese kyanyomete mukungoli akabere wikema yoka mukungu yokabere akachitoa ore ay ninyore tena ndo akatana kin banto mbarairi o mukungu ori ale batebana ki atabatimeti timaiti ngonche meta mangana ngo nyegwira para nimbwa tuli abasigari tinganya batebani ngorende sengenjo ngo nyegwira para kera nyoma tu mukungu kabere nyombali kera ale korara to bagutara bedroom exactly amabati goro exactly ngona macha korutu gusene mochanga akugwa bantu bagutara mabati akunyino pugu okane kwerende mansa kwero komedi kana se kubeke kerabye kerabu kanisa aye negenire si abantu bagutamira chikanisa abarogino boichire chikanisa abayibi no abanyakano boichire kanisa lakingo teberaiga cheka kuche bele manya kondoraga mwana ngizaraste nimaite biyesa ne nkoro yane ndabu white kama teruchi tiango tebe chabirige pepe onya sana ondochi tiganywe busa yani omusubati ulitalero kwa busa kanisa talero kubange bitamba bira tali yerekere yo kokoswa abantu nga so maybe kumbe na metenge ebintaga ko nyumba tiganda ko tebe tiganda ko historia yo kaende kanisa limo tiango te kintero uchira buchabali minte kanisa bakaboni spirit yane inaniongozanga kaende kanisa no buchabali minte bunambegete bikoro tomatago pasaka yalengi baba nimba tisire mbara no maite nimanyite no maite ngitero chire kanisa litukelire ngeli ugosibigwa maguru no maite ngumuntu akaburu ugonsibya maguru okay kumba barogi abe bagochorana no maite nganga babuna lichara litukeli nabegeta futa na ingo muchagwa maguru no cheri ngeri liria se baruchu kubika futa kuchikanisa bakapuli yoyo nere na kibaza kugosibya futa tiganywe busa yani yo mana wesekia kwete kimano baba kimane kensa agaitengiti uriaka mbwate question igabo mbwate li question nje uri ariko kurira boroboronga alafu akamisona ki haki omwana one akaeba aka sentence yako haki omwana ningiti akaigo mwana tara omwana yakalima ekero omwana akwete tararira nganga marigarita ari ko ringiti taicho baba na chana kumanyira barogini ngo lakini ona abantu batakulira teke nyoronje tinda ukende ka mwana ominto korega nyandos ekinyoreki be very careful be very umuntu tacha mwabu no musani ukeke no musani
Una muntu botuko mainte nukura chikona chio speech ya mwa maite bakaso kubeke chumbi. Mukasago chwe moti. Ikono abantu bako na ukoroko mwana omuntu amanyire. Njose bawo na ombo atamangana manga. Ase nje ngukwane kene. Ekene kwanu. Kana kwanchu. Nje batemire kondoka, batemire gokora kibasime kirose nebesira. Nje koteba nyasaye yori guru kundwanirira. Kali gosieka maiso. Kayo boni. None kura tete yo kenyoro. Ayera ngora toteba nago tebiri kuja igwero le para. Acha. Yana ndo gochia. Sabiri na yo ne tatabiri. Ngoja koroto mwana oya ni busahiko. Mwa mosio manale gochi. Antivirus nando mete gochio. Ngende ga tomo so kwana kende yonse. Ai bano ne gwero para. Sawa. Lakini tiankorega. Tigano inje ngende gochimwasekia unge kole singo etande. Kaki babo mwana omute bochaberi. Ombiho. Lakini nje nyiki kenyoro ke. Yana noka. Kile diabo. Sawa. Tingo chikanisa pi. Tiganyo busa yana isiko gaiga. Tiganyando sonya ko cyane kare chindo so cyane isika. Mwana wasiki. Yo bana so bwa. Akisabi no nyorete chinga kichiri arenge na no. Aya bwana mwana mbuya. Mwana mbuya. Wani go. Wonte kana siga. Oko siga sa ton fumbu. Ni ngwani wese tigane no tikekera abantu botari. Abagero buko bwate. No bwata apa. Okay, problem ko bone ngaki sigara no muya. Na ndo no ayana boko mayanga sigara no. Lakini one problem tali gotoka. Sabiri era mnangu wake ko oy. Oy agotoka mono. Aye, egirina na tuko bogoro bono bono rasiko kora ibindi byosa kwanya rabana maike nyoro. Abana manje tata abana usabana babakinira baba batoko bakonya aza Kristo tokonya teri arige ndogero matino ema teri ari muguru mutagani ochiko koro bogoro zangiso kuna no muguru renge okoko muguru zangi kwara akara tete beke point okobo muguru isoro muguru ngende kino jere family alafu sangi ngeiso abuzo kugura gochi omusubate ni abono aki mungita bogita riri aki ndomu ya ungecha kenyoro kari alafu kanyoro chibesa chikangancho alafu bete bimane byanji tebe ngoboro keli bo wasatire batu hai atutiga yo wala sigara uchago tugo yo mudete sangire ne bueno sigaro kono na chinga kiche na abere free todo compañero aquí de ayo amangana ya bese ketiga na ayona inamake nte tutokole please as my friend sawa nimete tu ara sam inchenae kati lakini ayuna araba sacha ba kwete yana ndakete o fine time no le ose no mambi nayo konte twende bo mugambi e chief achi mwana nyote e chief nya sangu njoketa kandenga nganya agreement teyo ngayigo bole mutingoleti kaki 20,000 ni chibas chinyingi te toke ndeka otiane otiane nga naroche James akoena na chibesa maiso marore koro nandena mba iwana tingo bole 70,000 akamwa 20 chikatikara 50 nyasaye bole yo soro nchengote ga sayo no mugaso balete mana konga 20,000 echo ngoko kuni no chiri bubere ko sena 500 ngazano na bongo ko uno ko sekera sa tutige tigaye be chiri bubere ko 600 ngoko kune babo kangicha chibasa cyane ko 600 irenga okay tobekere 600 ngoko kuni nyasaye 3,000 yabo chibasa cyane chira oroche size antivirus kwa moro kwa nyaka moro e weekend mananya kwa moro ngagenda lento kwa nenche na mukao kama mukao wate title deed ngana ngato kwana mate antivirus akebote ngo chara ka mbaka lero nanya kwa kana matenda na matenda kana ngendo tikere interested tari kintu kwa umugambi ali bakutiani umuntu nebu ali bono ugozo kwa ndo bote nga ay ngutumika balebu okay nanya ko tiana nanya ko ndo mugambi lakini ugo tiana ko kuna akote nga ya tiana na kolie muma njabu no bwo borake ono bwoba kiguze no gukwana toruwo ngukuni chiri bucha oisa to oende no echo nga ali muma arafu chinya sai chimonjo kele biko sokoro chianga matamana ya mariko na bwa ebinte bine bikoro tata sai mwaka kitole tata ebinte bine bikoro mbiyo aya tigangende gariga nchemtiane ngaki naro chibesa na kirinta bine chiama echira chinde egento keronke ngaki ngaki onkone ngore ndikina kinukanta otiani bona